Selâm aleyküm sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Bugün biz kene Aqmeçittemiz, öyle? E. Kim bile, kim bile, ne sebepten biz bugün Aqmeçitke keldik? Çünki biz bahşışları keldik almaq. Biz bugün Yañı dünya gazetanıñ redaktsiyasına keldik, öyle? E. Keliñiz birlikte baqayıq. Keliñiz. Keliñiz. Selâm aleyküm, Seyran bey! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz, Hatice Nazlı. Çoq, çoq güzel. Seyran bey, biz Büyük Onlar qaza. Qasabasından keldik, öyle? Hatice, Hatice şimdi birazcıq heyecanlandı. Yañı dünya gazetasınıñ redaktsiyasını meraq ettik, öyle? Ve Mında sizge musafirlikke keldik. Doğru? Bizge Yañı dünya gazetasınıñ tarihını añlatıp olursıñız? Elbette, büyük memnüniyetnen añlatırım. Bizim gazetamız Qırımda eñ eski gazetadır, yani yüz yaşını keçti endi. Onıñ belli adamlarımız, yazıcılar Mamut Nedim ve diger büyük erbaplarımız muarrir edi bir vaqıtları. Ve gazetamıznı, isteseñiz, köstere bilem men şimdi bazı nelerni. Zamanlarda gazetamız mına böyle etip çıqa edi, arap ariflerinen qırımtatar tilinde. Yani gazeta evelki 180 yıl evelsi mına böyle etip çıqa edi Qırımda. Soñra latin ariflerinen çıqa edi o gazetamız. Sürgünlikte Lenin bayrağı adınen çıqa edi gazetamız. Arapça yazar ediler, kördiñ. Soñ 38-nci senesi öyle, Seyran bey? Latin grafikası ne vaqıt keldi? Şimdi on yigirmi yedinci, 30 yedinci qararnen öyle bir senesi, on yıl qadar latin ariflerinen çıqqan edi. Soñra kirilcege keçti ve öyle de kirilce çıqmağa devam ete. Anda yazay öyle olsun. 24. Ne qartana, ne qartbaba bar edi, gazeta bar edi. Mına, yani doğru, 1924-nci Şimdi video sene. çıqmay. 1924. Çıqa video? Çıqara. Şimdi ise gazetamız aftada bir kere Yañı dünya adınen çıqa ve Yañı dünya gazetasında er ay bizde Balalar içün Balalar dünyası ilâvesi berile. Şimdi men sizge kösteririm. Mına, baqıñız. Balalar dünyası. Mında siziñ yaştaki balalar iştirak eteler, bizge şiirler, ikâyeçikler yollaylar, öz resimlerini yollaylar. Biz olarnı devamlı sürette basamız ve yılnıñ soñunda, elbette, netice çıqarıp, bahşışlar beremiz balalarğa. Onıñ içün siz de iştirak ettiñiz, maşalla, pek, pek quvandıq. Daa iştirak etiñiz kelecekte. İşte, men fursattan faydalanıp, sizge Yañı dünya gazetasınıñ Balalar dünyası yarışında faal iştirak etip, ğalebe qazanğan Hatice Karaçül fahriy yarlıq ve bahşışlarnen taqdirlene. Bu sana. Sağ oluñız, Hatice. Mında kitaplar balalar içün kitapçıqlar, luğatçıqlar bar. Ve Sağ oluñız. Ve aynı fahriy yarlıq Nazlı Karaçülge berile. Ve aylıq mukâfatlarnen. Maşa, sağ oluñız. Çoq çoq sağ oluñız. Pek pek memnun oldıq. Daa da iştirak etiñiz. Ana tilimiz yaşasın. İnşallah. Seyran bey, çoq sağ oluñız, pek quvandıq. Hatice. Seyran bey, siziñ gazeta hadimlerine çoq teşekkürler bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Yañı icadiy iñişler tileymiz. Halqımız sizni daima oqusın. Çoq sağ oluñız, inşallah. Siz şiir yazasız? E, sizge bağışlayım. Men bilem, siz balaçıqlar şiirler oquylar ne YouTubeta, kanalıñızda. Bayraq aqqında da şiir bar. Siz bayraq aqqında oqudıñız şiirlerni, begendim men. Ezberlep yazar, qoyar. Sağ oluñız. Sağ oluñız sizge. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Sağlıqnen qalıñız, körüşkence! Sağlıqnen barıñız! İşte, sayğılı dostlar, şimdi biz sizge bizim bahşışlarımızı kösterecekmiz. Keliñ, başlayıq! Birinciden bizge able fahriy yarlıqlar berdiler. Hacı, köster özüñ künüñni. Soñra ise, Nazlı, böyle dülber, qalın, balaban kitaplarnı öyle ana tilimizde. Kitapnıñ adı ne? VL. Durovnıñ Menim ayvanlarım adlı kitapçıqlarını bağışladılar, öyle, qızım? Bizge epimizge. Em Haticege, em Nazlıya, doğru. Bizde de var able luğatlar. Soñra ekiñize birer imlâ luğatını bağışladılar, öyle? Qırımtatar tiliniñ İmlâ luğatı. Maşallah. Endi siz bütün qırımtatar sözlerini doğru yazacañız, hatasız. Onı yazdı A. Memetova. Bu kitapçıqnı yazdı Ayder Memetov. Qırımtatar tiliniñ imlâ luğatı. Birer, birer öyle kitapçıq, öyle, yani eki dane öyle imlâ luğatı kitapçığı ve. Ve tam bizim. Bizim kanalımızğa. E. Seyran Suleyman bize berdi abli. Özü öyle öz kitapçığını bahşış etti. Bağışladı. Şiirler kitapçığını, doğru? Endi siz olarnı ezberleyceksiñiz, qısmet olsa, doğru? Daa nasıl kitapçığını bahşış ettiler? Tılsımlı masallar. Tılsımlı masallar. Rustem Suleymanovnıñ Tılsımlı masallar kitapçığını. Kene ana tilimizde masallar kitapçığını, öyle, qızım? Mında öyle resimler, balabanlar pek. Ve dam. Resimleri de bar ve pek meraqlı masallar oquycamız. Sıraynen, Elmazcıq, bir kün saña Nazlı tatan oqusın, bir kün Hatice tatan oqusın masal, yahşı, qızım? Ve dam maña bağışladılar Küneşçik Yunus Qandım. Yunus Qandımnıñ Küneşçik şiir kitapçığını, öyle, şiir cıyıntığını. Mında tavşançıq içün, bütün ayvanlar içün. Renkli kitapçıq öyle, şiir cıyıntığı, Yunus Qandımnıñ Var adı şiir. Quvançıq, var Selbi, Selbi öyle terek. Ve bizge de navle eki qalem bağışladılar. Böyle dülber mot qalemler. Bir tanesi Tigrana yeşilce, birisi sarı, menim. Birisi sarıca. Bunda bar tüsler. Daa neler bağışladılar? A, onıñ renkleri de bar anda İyi, içinde. basaysı, yazar gibi basaysı mavi. Daa neler bağışladılar? Qani. Ve bloknotnen daa bir qalemcik, öyle? İyi, mende Sudaq. Bloknotnıñ üstünde Sudaq şeeri. Ayupka. Baqıñız. Mende ise Alupka şeeri. Güzel. Ve daa bir şeyni siz unuttıñız. Daa neni bağışladılar sizge? Ve bizge daa berdiler. Bağışladılar. Bağışladılar meşrebe. Böyle dülber meşrebeler, öyle qızım? Qırımtatar. Qırımtatar. Qani, köster, Nazlı, yaqından. Bu tarafta pek dülber qırımtatar örnegi bar. Bu tarafta ise. Qırımnıñ haritası bar, öyle? Ve mında daa bir resim. Mında da yaza. Anda üstüne bilesiñ ne yazay? Mediatsentr imeni Gasprinskogo. Mediatsentr. Oğana biz barardıq. O şiir aytqan yeriniz, o işte Mediatsentr imeni Gasprinskogo. Ve Pek dülber. Daa bizge bağışladılar able. Böyle dülber meşrebeler bizde daa yoq edi, öyle? Ve böyle bize taqvim da bağışladılar, öyle? 22-nci seneniñ taqvimi. Ya, şimdi taparmız onı doğan köz tiz. Vedan. Vedan. Mana, yañı dünya. Vedan able resimi İsmail beyge. İsmail bey Gaspralınıñ resimini böyle bağışladılar ve gazetaların Gazeta. bir qaç bir qaç gazeta işte bağışlandı, öyle, qızım? Ve yazılmış mında tepede, Yañı dünya. Dünya, doğru. Yañı dünya. Dünya, doğru. Maşallah. Siz begendiñiz bahşışlarnı? Pek, pek çoq bahşışlar. Biz Yañı dünya gazetanıñ redaktsiyasına çoq teşekkürler tileymiz. Bahşışlarnı pek begendik. Çoq sağ oluñız! Yañı dünya gazetasınıñ hadimlerine ise muvafaqiyetler tileymiz. Oqucılarıñız çoq olsun! Sağlıqnen qalıñız!